الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. الفصل الثاني، الأذن. فعليك بصيانة سمعك عن الخنا والفضول. وذلك لأمرين، أحدهما لما روي أن المستمع شريك المتكلم. Bermula fasal yang kedua itu telinga. Maka lazim di atas engkau dengan memelihara pendengaran engkau daripada keji dan fudul. Jadi, pasal yang kedua, penjelasan tentang geulinyueng. Wajéb di ateueh geutanyoe tapeuliharakan geulinyueng geutanyoe daripada sesuatu yang keji dan sesuatu yang tidak bermanfaat. Wajéb tapeulihara geulinyueng daripada deungoe nyang keji dan daripada deungoe haba-haba fudul, yaitu haba nyang hana bermanfaat. Wadzalika li amraini, dan bermula demikian itu karena dua perkara. Alasan jih na dua macam. Pakon geutanyoe mesti tapeuliharakan pendengaran geutanyoe daripada atra nyang keji dan daripada suara-suara fudul. Bermula salah satu keduanya itu karena barang yang diriwayatkan akan bahwa sungguh orang yang mendengar itu kongsi orang yang berbicara. Alasan yang pertama, yaitu karena ureuëng deungoe haba saban lagée ureuëng peugah haba. Ureuëng nyang deungoe saban lagée ureuëng peugah. Rot sama-sama berkongsi dosa. Ureuëng nyang peugah meudosa, ureuëng nyang deungoe pun berdosa. Karena ureuëng peugah nyan pun, meunyo hana ureuëng deungoe, han ipeugah. Ya, hana iseumeugah, han jeuet ipeugah, meunyo hana ureuëng deungoe. Jadi pertama, karena menghasilkan dosa dengan sebab geutanyoe deungoe. Nyan, tateukeudi pun dak hana tadeungoe lé geutanyoe, ipeugah cit, arti karena na ureuëng laén. Hai tingkat ka leubeh daripada sidroe nyang kon ka jeuet peugah haba. Sidroe mantong ka jeuet meupat ureuëng. Ya, geutanyoe kon ureuëng nyang pertama, ureuëng nyang keulimong tadi. Ya, tetap berkongsi tadi. Karena dalam ayat, "Samma'una lil kadzibi akaluna lis-suhti." Ya, "Samma'una lil kadzib akaluna lis-suht." Yang mendengar oleh mereka itu bagi dusta, lagi yang makan oleh mereka itu bagi yang haram. Ya. Nyan inan neupeusaban lé Allah Taala antara ureuëng deungoe dan Ureuëng pajoh harta nyang hareuem. Jinoe ureuëng meuupat ngon media sosial, na keunan syirik? Syirik. Wah, meunyoe geutanyoe takalon aurat, nyan ngon diri kalon nyan hana peue-peue. Karena nyang geutanyoe kalon nyan asli. Peue-peue jih ngon efek. Adapun deungoe meuupat langsong ngon tidak langsong, nyan rot segi asar jih saban. Dan teumasok geutanyoe nyang bagi meukongsi cit. Ya. Meunyoe langsong tadeungoe keuburukan ureuëng laén atau tadeungoe sesuatu nyang dibenci oleh saheb jih bak media sosial nyan cit. Ya, makna meuupat kan dibicarakan sesuatu yang dibenci oleh saudara geutanyoe. Tadeungoe langsong nyan, tadeungoe hana langsong nyan cit. Nah, nyan meuupat nyan hana meucéh. Nyan ka hana meucéh suara. Hana meucéh. Meuupat nyan beu deungon suara, teumasok isyarah, teumasok perbuatan. Teuma lam upat cit. Taisyarah sesuatu nyang dibenci, ya, oleh saudara kita yang muslim, atau talakukan sesuatu nyang dibenci lé jih. Teuh lagée peue kheun, tatiru. Ya, tatiru keukurangan ngon teuh. Nyan itamong lam upat, ya. Itanyong teuh jih hana, tidak berapa hana gagap. Eh? Até tapeugah haba ngon jih gagap. Ya. Tinggai teupeu lé jih nyan taruru jih. Ya. Malée jih, beungéh. Upat, ya. Bergerak. Nyoe geutanyoe bagi roh lam meu-upat. Teuna bak media sosial na sesuatu yang masuk dalam kategori upat. Nyang tabagi lé geutanyoe, berarti geutanyoe itamong lam tukang meu-upat. Jadi, fahadza dalilun ala ma hurrima qauluhu hurrimal isgha'u ilaih. Maka bermula ini itu dalil di atas bahwa sungguh barang yang diharamkan akan katanya barang, niscaya diharamkan akan perhatian kepadanya barang. Atra nyang hareuem peugah nyan hareuem ta-isgha. Ta-isgha nyan tabi perhatian gitu. Hareuem peugah, hareuem deungoe. Alasan, li'anna isgha'ahu hina idzin yakunu dalilan ala ridahul muharrama. Karena bahwa sungguh perhatiannya seseorang ketika itu, ada yang perhatian itu dalil di atas ridanya seseorang akan yang diharamkan. Watée ta isgha, tabi perhatian geutanyoe terhadap perkataan yang haram, nyan jeuet keu dalil bahwa geutanyoe ridha terhadap yang diharamkan. Nyan alasan. Wa qauluhu ta'ala, wa qaulihi ta'ala, dan karena kheun-Nya Allah Ta'ala, "Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimil isma wa akalihimis suhta." Dan jikalau tidak melarang akan mereka itu oleh Rabbaniyun dan Ahbar daripada perkataan mereka itu akan dosa dan makan mereka itu akan yang haram. Kalon tafsir peue Rabbaniyun. Peue maksud Rabbaniyun dan Ahbar. Jamak habrun. Fasukutu alal ghibati haram. Maka bermula diam di atas mengumpat itu haram. Wassakitu yusyarikul mughtaba fil ismi. Dan bermula orang yang diam itu berkongsi ia akan orang yang mengumpat pada dosa. Nyang kadua boh ayat. Wa qaulihi ta'ala, dan katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fala taq'udu ma'ahum," maka janganlah kamu duduk beserta mereka itu. "Hatta yakhudu fi hadisin ghairi," sehingga mendalami oleh mereka itu di dalam pembicaraan lainnya. "Innakum idzan mislukum," karena sesungguhnya kamu ketika itu misil mereka itu. Ai fil ismi, pada dosa. Nampak ayat? Kiban? Orang-orang alim. Hah? Orang alim. Ahbar. Ahbar, pendeta, Rabbaniyun, orang alim. Di ahbar jamak pada habrun. Dan jikalau tidak mencegah akan mereka itu oleh Rabbaniyun, oleh para pendeta dan oleh ahbar, orang-orang yang berilmu, daripada kata mereka itu akan dosa dan daripada makan mereka itu akan haram. Ya, Rabbaniyun nyan berarti peue keu ulama Nasrani. Maknanya dalam ayat neularang geutanyoe hana biduek, ya, sajan ureuëng nyan, sehingga dialihkan pembicaraan jih kepada pembicaraan yang lain. Karena meunyoe taduek inan geutanyoe miseul ureuëng nyan, yaitu rot berdosa. Gara-gara wafat dikecil-kecilkan dunia di tauhid. Gimana? Gara-gara kamoe wafat dikecil-kecilkan dunia di tauhid. Pasék dah. Atau makna adil kan melakukan, memelihara sesuatu. Meunyoe ujong jih apa makna adil, meninggalkan perbuatan mubah yang bisa meruntuhkan wibawa. Perbuatan mubah tapi bisa meruntuhkan wibawa. Nyan hana peubuet. Meunyoe nyang hareuem nyan teuka leubeh. Jadi, watée ureuëng melakukan dosa, berarti ureuëng meuupat dosa. Dosa nyan menggugurkan adalah, menggugurkan keadilan. Ka. Wa fi dzalika yaqul al-qailu, dan pada demikian berkatalah orang yang berkata, "Taharra minat turqi awsataha, wa udda anil janibil musytabihi, wa sam'aka sun an sama'il qabihi, kasaunil lisani anin nutqi bihi. Fa innaka indastima'il qabihi syarikun liqailihi fantabihi." Taharra, bersungguh-sungguhlah kamu daripada segala jalan akan tengah-tengahnya jalan. Wa udda anil janibil musytabihi, dan lampaui olehmu daripada pihak yang serupa ianya pihak. Wa sam'aka, dan akan pendengaranmu, sun, bentengi olehmu, an sama'il qabihi, daripada mendengar yang jelek. Kasaunil lisani, sama seperti membentengi lisan daripada bertutur dengannya yang jelek. Jak makan cek deh. Fa innaka, maka sesungguhnya gata, ketika istima', ketika mendengar sesuatu yang jelek, itu kongsi liqailihi, bagi orang yang berkatanya jelek. Fantabihi, maka jaga olehmu. Fantabih, maka jaga olehmu. Taharra minat turuqi awsataha. Ya, bersungguh-sungguh olehmu daripada segala jalan akan tengah-tengahnya jalan. Jalan tengah. Tawasud, i'tidal. Akhlak yang baik. Jalan tengah, ya. Akhlak yang baik. Hal yang geuyue lampaui, lampaui olehmu daripada pihak yang serupa ia. Ya. Bék geutanyoe tatuntut, ya, pihak nyang mustabih. Pihak kiri atau pihak kanan. Janib nyan lawan daripada ausat. Ya, lawan daripada ausat. Pihak kiri atau pihak kanan. Nyang geuyue jak bak ausat, bak teungoh-teungoh. Oleh nyan, geuyue peulihara pendengaran daripada mendengar sesuatu yang jelek, sama seperti memelihara lidah daripada berucap dengannya yang jelek. Ya. Lagée tapeulihara geulinyueng bak deungoe atra nyang jelek, meunan beutapeulihara lidah daripada mengucap atra nyang jelek. Karena pakon? Karena deungoe nyan saban lagée peugah. Yaitu berkongsi rot dosa. Nyang berkongsi nyan kon weuek dua, sadub-sadub. Kon weuek dua dosa, sadub-sadub. Lagée dosa ureuëng peugah, meunan dub nan dosa ureuëng deungoe. Nyan alasan nyang pertama. Wasani anna dzalika yuhayyijul khawatira wal wasawisa fil qalbi. Summa min dzalika yabdul istighalu fil badan. Fama yabqa lil ibadati syai'un. Dan bermula alasan yang kedua itu bahwa sungguh mendengar itu dibangkit ia akan segala goresan dan was-was di dalam hati. Kemudian daripada demikian, lahirlah kesibukan pada badan. Fama yabqa lil ibadati syai'un, maka tidak kekal bagi ibadah oleh sesuatu. Alasan yang kedua, watée geutanyoe tadeungoe, ya, nyan akan itimoh goresan dan was-was lam até teuh. Was-was nyan goresan nyang hana gét. Khatirah radiah, goresan nyang brôk. Jadi was-was ngon khawatir nyan saboh makna. Maksud deungon khawatir nyan goresan nyang brôk. Waswasah nyan goresan nyang brôk. Atau khawatir goresan barangkapeue goresan. Waswasah, wasawis goresan nyang brôk. Lheueh lahé goresan lam até teuh, terjadilah kesibukan pada badan. Watée ka sibuk badan, hana kekal lé untuk beribadat. Ya, hana kekal lé sesuatu untuk beribadat. Hana lé watée, hana lé kenyamanan untuk beribadat. Gara-gara tadeungoe-deungoe. Gara-gara tadeungoe, ka tateupeue, ka galak teuh, ka iduek lé até teuh, ipeurintah lé até teuh. Ya, watée ipeurintah lé até, ka sibuk badan. Meunyoe badan nyan ka sibuk, ka leulah, nyan ibadat hana timang lé. Nyoe ureuëng hana geudeungoe, hana geuteupeue, watée hana geuteupeue nyan aman. Aman keudroe. Di ureuëng hana geukalon. Ya, hana geukalon bajée model baru. Hana geuteupeue. Nyang hana geuteupeue, pane na galak. Nyang hana galak ka hana reuncana peuna. Ban geukalon. Ka geuteupeue na ata barô. Atau ka geudeungoe. Leubeh peunasaran deungoe lom ngon ngieng. Ya, sebab laisal khabar kal iyan. Berita itu tidak seperti kenyataan. Hana saban tangieng nyang tadeungoe, ya. Ulôn ureuëng peugah nyan ureuëng wazan ihmarra. Brat that mubalaghah teuh geuteumeuga. Dia geupeugah-peugah bacut, apa bacut dudoe ko. Pokok jih hana keunoe peugah ju. Ha. Kiban na doa kan bah ju. Hana keunoe peugah, pokok jih lagée ka eu nyan ju kon. Ha, cukup tadi. Ha. Jadi ureuëng deungoe nyan habéh penasaran. Ha. Teuta eu treuk, oh, nyan roh. Nyan model baru. Ha, baru teuteupeu. Teuta deungoe bunoe, mawe teuh. Ha. Jadi watée ka galak, ya, ipeurintah tuboh untuk menghasilkan. Ka sibok tuboh. Nya, teuka sibok tuboh, nyan untuk ibadat hana paih lé. Ka. Jadi, kadar tatulak deungoe bak panas ban, bak geuna ni teungoh duek-duek peugah ata mubah. Teungoh peugah-peugah ata mubah, kai teungoh mubah. Kan kamu deungoe, deungoe, deungoe. Iban kadar tatulak ni. Hai mangat atra mubah bunoe, gara-gara mupat nyan. Ya? Meunyoe até that, wajéb that. Meunyoe até that, wajéb that. Tatham hase, taalihkan pembicaraan hase, taalihkan. Tatham hase, taalihkan pembicaraan pun hase. Nyan jangan isra. Jalan paling terakhir, jangan isra, jangan istima, jangan memberi perhatian. Nyan paling terakhir. Hami sabe keudroe pun jeuet mah. Teungoh kureueng jih dah hana tatham kan, tapeukaco ka até. Nyan kon teungoh peugah-peugah haba mubah. Ya. Geudong tamong lam upat. Ah, teuh kam lai. Ya, kan? Ya, oh, citiek ju sapo-sapo tu, kan? Ya. Kam lai pajoh siang ngon tu, kan? Ya. Nyang ngon takheun meunan kon ka buyar bacut. Ya. Ka kacau siat. Isambong lom, nanti ka lheueh kacau isambong lom. Oh, neumubin. Ya. Nyan hana jeuet that. Nyan jeuet that, teukeudroe. Ya. Bèk mupat, bèk mupat. Walaupun mayang-mayang, tapi kan biet-biet, ya. Nyang keu nyang paling terakhir, jangan memberi perhatian. Ka. Summa i'lam annal kalamal ladzi yaqa'u fi qalbil insan wa sam'ihi bi manzilati ta'am. Kemudian ketahui olehmu sesungguhnya pembicaraan alladzi yang jatuh di dalam hati manusia dan pendengarannya manusia itu dengan umpama dengan manzilah makanan. Alladzi yang jatuh ia di dalam rongganya. Neupeugah lé Al-Ghazali, beutatupeue lé geutanyoe, kalam nyang jatuh lam até, kalam nyang jatuh dalam peundengaran nyan saban lagée makanan nyang jatuh dalam rongga. Ya. Kalam nyang tadeungoe iduek lam até teuh, ya. Ya. atau kalam nyang jatoh lam geulinyueng teuh. Hana iduek lam até teuh lom, baru tadeungoe. Nyan manzilah makanan nyang jatoh di dalam pruet geutanyoe. Faminhu darru wa minhun nafi', maka sebagian daripadanya makanan itu yang memberi mudarat dan sebahagiannya yang memberi manfaat, yang bermanfaat. Wa minhul ghidha, dan sebahagian daripadanya makanan itu jeuet keu, ya, makanan pokok. Bergizi. Bergizi. Ya. Ghiza. Ya. Dan sebahagian daripadanya makanan itu bergizi dan sebahagian daripadanya makanan itu beracun. Ya, sebahagian daripada makanannya gizi dan sebahagian daripadanya itu racun. Jadi, makanan nyang tapeutamong lam pruet geutanyoe na nyang bermanfaat, na nyang mudarat, na nyang jeuet keu gizi, na nyang jeuet keu racun. Bal inna baqa'al kalam wa tajarru'ahu aksaru wa ablaghu minat ta'am. Bahkan sesungguhnya kekal kalam dan tuntut diamnya kalam. Nyan tajarru', nyan ideh pun. Menelan. Ai, di dalam qadma ghasasil kalam fih. Qadma menahan kah? Ya. Na makna menyerap tu. Meunyoe meuneguk ideh pu, kon tajarru'. Jak pu tanyong meunelan. Menyimpan. Makna kalimah adalah menyimpan. Menyimpan. Memendam. Memendam. Bahkan sesungguhnya kekal kalam, dan tersimpannya kalam, atau terpendamnya kalam, itu lebih banyak dan lebih berat daripada makanan. Jadi, rot segi itamong dalam até bunoe atau itamong dalam geulinyueng, nyan saban rot makanan. Na nyang manfaat, na nyang mudarat, na nyang bergizi, melahirkan kekuatan, na nyang racun. Tapi rot segi efek jih leubeh brat, leubeh brat kalam. Ya, rot segi efek, nyang laén leubeh brat kalam. Tersimpan kalam di dalam até nyan leubeh brat daripada makanan. Ya, terpendam kalam dalam até nyan leubeh brat daripada makanan. Maka na istilah kheun, sampai maté teuingat ku. Nah, kan? Karena geuleueng sampai maté teuingat ku. Nah, sakét that até ku. Nyan tajarru', baka kalam. Puih that, puih that geude. Meunyoe makanan, bagah geude. Itamong racun lam pruet, bagah taulée, ha, meuefek that. Ya. Fa inna ta'ama yazulu anil ma'idah binaumin wa ghairih, maka sesungguhnya makanan itu hilang ia daripada lambung, ya, dengan tidur dan lainnya tidur. Ya, meunyoe makanan nyan gadôh jih daripada lambung teuh. Ya, ngon teungeut teuh, ngon nyang ka, atau ngon peue-peue laén, ngon treb masa jih ka gadôh. Ya. Meunyoe haba, kalam, han gadôh ngon teungeut. Ya. Jaga teungeut tu tinggai, tinggai teulau. Ya? Ya, teungeut nyan ka itôb siat. Kon gadôh, ka itôb siat. Ya. Ban jaga teungeut ka tinggai teulau. Ya ladôm ureueng karena tinggai tu sabe maka han teungeut keuh. Ya, sabe tinggai keuh, hai tem teungeut keuh. Ya. Wa rubbama yabqa asaruhu zamanan, dan terkadang-kadang kekallah bekasannya kalam, ya, di dalam masa yang panjang, ya, beberapa zaman. Treb, ya, baru beukheun baru gadôh. Summa yazulu, kemudian hilang ia. Kemudian hilang ianya kalam. Walahu dawaun yuzilu asarahu min jismil insan. Keu meunyoe bak makanan iwoe dah. Wa rubbama yabqa asaruhu, dan terkadang-kadang kekallah bekasannya makanan di dalam masa yang panjang. Summa yazulu, kemudian hilang ianya makanan. Ya, meunyoe makanan, ya, gadôh daripada meu'edah deungon teungeut atau deungon cara-cara nyang laén. Terkadang-kadang paling-paling bekasan makanan nyan tinggai dalam meu'edah geutanyoe dalam masa nyang panjang. Dudoe-dudoe gadôh cit. Ya. Alheuh nyan walahu dawaun, dan baginya makanan itu ada obat yang menghilangkan ianya obat akan bekasannya makanan daripada tubuh manusia. Ya. Alheuh nyan meunyoe makanan bunoe na ubat. Ya, ia peugadôh bekasan daripada tubuh. Peue kheun bagi makanan nyan peunyakét. Dawa peue peunyakét? Ubat? Bagi makanan nyan na ubat yang bisa menghilangkan bekasan makanan daripada tubuh manusia. Makanan nyang tapajoh nyan jeuet keu peunyakét. Sakét tuboh na ubat. Na makanan nyang beukasan jih jeuet keu peunyakét. Peunyakét nyang na bak tuboh na ubat. Ya. Wa amal kalamul ladzi waqa'a fi qalbih, dan adapun bermula kalam alladzi yang jatuh di dalam hatinya seorang, terkadang-kadang kekal ia besertanya seseorang oleh sekalian umurnya seseorang. Wala yansahu, dan tidak lupa-lupa ia seorang akannya kalam. Ya, meunyoe kalam nyang jatuh lam até geutanyoe, nyan kadang-kadang siumu udép. Ya. Nyang keu sampai maté bunoe. Ya, tetapi tinggai, hana tuwoe-tuwoe. Ya. Fa in kana radi'an fala yazalu. Maka jika adanya kalam itu yang jelek, yang buruk, fala yazalu yut'ibuhu, maka senantiasa. Fala yazalu, maka tidak hilang-hilang ianya kalam itu, ipeuhék ianya kalam akannya seseorang. Wa yu'ibuhu, dan ipeuaéb ianya kalam akan dianya seseorang. Wa taridu bisababihi khawatiru fil qalbi wa wasawisu yahtaju ila ayyu'rida anha. Dan datang dengan sebabnya kalam oleh goresan-goresan dalam hati dan oleh was-was yang berhajat ia seseorang kepada bahwa berpaling ianya seseorang daripadanya goresan dan was-was. Ya. Jadi, meunyoe kalam nyan kalam nyang brok, nyan ka kheueh selalu sentiasa melelahkan. orangnya. Ya. Atau mengaibkan. Oleh nyan selalu datang goresan-goresan. Watée datang goresan nyan, peureulée lé geutanyoe, berhajat geutanyoe untuk ta-i'rad, untuk taberpaling daripada goresan nyan. Ya. Nyan ban meunyoe, ya, efek daripada kalam. Nyoe makanan bunoe gadôh atau bertahan beberapa masa, tateugedi makanan yang bisa menimbulkan penyakit badan, tetapi ada obatnya. Ya, meunyoe kalam yang jatuh dalam até, hana gadôh-gadôh. Ya, kalam gét hana gadôh-gadôh, kalam brôk hana gadôh-gadôh. Meunyoe kalam nyan brôk, ka kheueh. Meulanya droe-droe di deh. Senantiasa melelahkan, senantiasa memalukan, ya, dan senantiasa mendatangkan goresan-goresan yang butuh lé geutanyoe untuk ta-i'rad. Ya, nyan bak ta-i'rad, taberpaling pada goresan nyan pih kon mudah that. Ya. Ka. Mam nyang hana tadeungoe ka hana atra nyan. Nggih? Hana tadeungoe. Hana atra. Soe le susah ureuëng apé tét-tét ngon apé cilét-cilét. Le susah ureuëng apé cilét-cilét kan? Ureuëng apé tét-tét ngon ureuëng apé cilét-cilét. Kan le susah ureuëng apé cilét-cilét? Nyoe ureuëng apé tét-tét, SMS ka jareueng. Nah. Boleh telepon lé kau. Tapi meunyoe apé teuh cilét-cilét, ya, nyan dumpeue tamong bak apé teuh. Peumpôi lé ka mita pakèt. Ya. Ka 75 ribèe. Ya. Nyang ka leulah keunarai lé. Oh, lé nyang ka itamong beurita. Beurita nyan beutôi, até tateupeue beurita nyan susah teuh. Ya. Ureuëng nyang tét-tét bunoe hana itamong beurita. Aman keudroe. Nah. Nyan na ipeugah lé gob. Nah. Jadi leubeh, ya, peue keuh leubeh aman ureuëng nyang dit teupeue ketimbang deungon ureuëng nyang le teupeue. Nah, lheueh mupat nyan teuk jih na musém-musém lom. Ya, na musém droe mupat. Nyang biasa, nyang mupat-mupat khusus nyang brat-brat nyan, ya, mamong thon tiga. Ya, ya. Ya, tim musim-musim politik, ya. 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 Inoe mantong na nyang ka mulai. Padahai kok treb dah. Warbe pun tu baru politik. Nang ka mulai inoe hai. Tinggai pilong nyan titit warbe pun tu putra peugah lom. Awai that peugah ureuëng nyoe kan. Antu awai that peugah nak peugah lé ukeue tu. Ka. Wa ya'dilu biqalbihi an tazakkuriha. Dan berhajat kepada bahwa berpaling ianya seseorang dan hatinya seseorang daripada ingatnya goresan-goresan. Wa yasta'idzu billah min syarriha, dan minta lindung ia dengan Allah daripada jahatnya goresan. Gara-gara tadeungoe bunoe, tadeungoe haba bunoe, ya, datang goresan lam até. Watée kana goresan, peureulée geutanyoe untuk ta-i'rad, tapaleng droe daripada goresan nyan. Óh lheueh nyan tapeupaleng até teuh bék diingat. Nyan até nyan pih meuingat keudroe. Bék neuingat-ingat lé, hana kuingat, meuingat keudroe. Ya, nyan hék that nyan. Berpaling daripada tazakkur, ya, teuringat. Nah. Meunyoe ngon taingat, bék taingat aju. Nyoe kan teuingat keudroe. Wa yasta'idzu billah, dan berhajat geutanyoe meulindong deungon Allah Taala daripada keujahatannya goresan. Wala ya'manu ayyahmilahu ala baliyatin, dan hana aman bahwa didorong ianya kalam bunoe akan dianya seseorang di ateueh bala. Wa yuharrikuhu, dan igerak ianya kalam akan dianya seseorang. Hatta yaqa'a akhiral amri, sehingga jatuh ianya seseorang pada akhir urusan di dalam penyakit yang rayeuk dengan sebab demikian. Ya. Boleh jadi gara-gara na haba nyang tadeungoe, ya, han aman geutanyoe daripada, ya, jatuh di ateueh bala. Ya. Gara-gara tadeungoe haba nyan, idorong geutanyoe di ateueh saboh bala. Ya. Atau digerak geutanyoe. Han makna han aman pu, han ék tapastikan. Watée tadeungoe saboh-saboh kalam nyan, han ék tapastikan keu han didorong geutanyoe di ateueh, ya, bala. Ujong-ujong jih pu, gara-gara kalam nyang geutanyoe deungoe nyan jatuh di dalam peunyakét nyang rayeuk. Walau kunta hafidta sam'aka amma la ya'nika kunta an hadzihil mu'uni mustarihan. Dan jikalau adalah engkau, itu engkau pelihara, sam'aka, akan pendengaran engkau, daripada barang yang tidak penting ia akan engkau, niscaya adalah engkau daripada ini kesukaran itu yang istirahat. Ya, seandai jih geutanyoe uroe nyan, ya, tapeulihara geulinyueng teuh bék tadeungoe atra-atra hana peunteng, nyan daripada peukara-peukara bunoe istirahat geutanyoe. Ya. Hana masalah sapeue. Gara-gara ka tadeungoe, ya, ka melelahkan. Melelahkan jiwa teuh. Nyang baru-baru nyoe na, mulai, kheun-kheun. Kheun-kheun keu, peue kheun keu ahli ilmu. Gara-gara salah deungoe teuh. Nah, gara-gara salah deungoe. Salah geudeungoe, meutabong-tabong, meutabong-tabong, salah aju-aju. Ya. Sehingga, ya, tiep-tiep tadeungoe bahasa sayang teuh. Ya. Meukheun kah keu ureuëng tuha-tuha. Ya, meukheun kah keu ureuëng nyang leubeh daripada geutanyoe. Gara-gara na hal yang tidak sependapat. Padahai ata geupeugah nyan hana. Silaturahmi ulama di Banda Aceh uroe nyan menghasilkan rekomendasi-rekomendasi. Nyang rekomendasi nyan ureuëng hana geubaca. Hana geuduku nyan. Dalam silaturahmi ulama uroe nyan, nyan hana berbicara, tidak ada ajakan untuk buat partai. Ha, dalam silaturahmi uroe nyan. Tapi na sebahagian ureuëng ipeukah keu ahli ilmu nyan atau sebahagian ulama dalam silaturahmi nyan, karena nyang ka geupeugah partai. Nyang ka bak atra nyang geudeungoe salah. Salah bak geudeungoe. Padahai hana. Ya, nyang geumupakat lé ulama, hanya peureulée tapeugah. Kadang na ureuëng deungoe. Nyang geumupakat lé ulama, ya, untuk menghasilkan perbaikan. Oi, keu lé ureuëng han até ka peugah perbaikan, cuma ikah até. Mestinya upukeun sebahagian ahli ilmu nyang ka trok keunan até. Cuma ikah nyan até. Ya, sidroe keu até, ureuëng jih ramé-ramé geuh, carông-carông geumeuseu, ha até. Maikah nyang sidroe keu nyan, nyang hana that carông lom geuh ureuëng jih, até. Ya, nyan gara-gara salah deungoe. Nyan ka mulai. Ya. Bukan cukup treb dah. 2002, 2013, 2024 pemilu. Meunyoe awai that geuruwah ureuëng nyoe até 24 pun nak peugah tu. Ha, kan? Lam mulod 2021 ka abéh bahan mupat. Ha, até mulod 2024 tu ka ada peugah lé lam peurata nyang bri surat ureuëng. Tidak peugah atra nyan lom ikheun lé ureuëng. Pane nyang bahan peurata 2021 ureuëng. Itu kan? Ya, ada ureuëng nyang geupeugah lom. Malée tu nyang ka u likot. Nyan apapun cerita mengumpat. Ya. Qurra wal ulama. Nyan leubeh brat lom daripada taupat ureuëng biasa. Sayang-sayang tu. Mana geutanyoe di putra, geupeugah laju. Nyan lom roh, hai peue kheun roh lam inisiator, roh lam anggota inisiator. Tateupeue latar belakang jih, tateupeue kiban teujadi silaturahmi nyan. Ya. Di na ureuëng peugah jok péng, soe jok péng? 200 ribée sapo kamoe sapat, 300 ribée sapo, nyang le-le péng jok 1 juta. Nyang le-le péng na jok 5 juta nyang tokoh-tokoh nyan. Ya. Jak, ureuëng nyang jak, geujak keu bumi moto keudroe geuh. Ya, bu trok keudeh, na mulod gob. Ya, bu seupôt bak mulod gob, bu cot uroe teungoh bak mulod gob. Ya, teumpat éh sagai disediakan. Ya. Nyang gét-gét teumpat éh hanya keu ulama-ulama sepuh sagai, nyang laén lagée biasa. Dan nyang paleng tuha nyang hadir, ya, bak silaturahmi nyan, Abuya Mawardi. Nanti tapeukah nyan ka. Ya, hana cocok. Nyoe jeuet droe keumbali nyan bék teupeungaruh ngon pok-pok jaroe ureuëng, tiep rata. Ha, tuan bapak. Ha. Nyan bék teupeungaruh-peungaruh ngon. Ha, lôn 2007 han teupeungaruh ngon. Di lumrah balong nyan dipukeun jisurak ureuëng. Ai. Bék ka surak-surak haba lôn. Ya, teungoh surak nyan lôn tham yue. Hana tamah gaih lé. Ya. Neuduek ureuëng meunyoe tanyoe hana takontrol nyan. Ya, kai surak nyan, icah yue aju. Ya. Keu nyoe keunoe dudoe-dudoe hana takira, make pih bui si. Ureuëng ujong. Hana teuka na kai cai that. Ya. Nah, maka jih mangat na kontrol ureuëng nyang meuteudroe jeuet kumbalek teuh. Ya, ti kai surak lé ureuëng ti teungoh peuratoe nyan, nyan dah tham. Nah. Meuhan gata kontrol, bahaya. Nyan 2007 nyan raya, watée pumpu nyan raya that surak ureuëng. Ti lôn peuratoe. Lôn tham, anjir, anjir, surak. Lôn kupeugah ata nyoe kareuna peureulée kupeugah. Kon mangat seunang droen deungoe. Kon mangat na eu lôn peuratoe lom. Ya, kon mangat na surak-surak droen, peureulée lôn peugah. Nah, bak watée nyan, 2007 nyan, nyan kejadian pertama di Aceh dalam dakwah, ya, menyalahkan ulama. Nyang siumu rayeuk lé. Ya, 2007 nyan kan ka reformasi watée nyan. Awak droe meuteupeue dan putra 2007 kan. Ka reformasi 2007. Ha, icabot dom, cukôp beuhe ureuëng Aceh watée nyan bak peuratoe, watée ka icabot dom nyan. Kheun ju keu Barangkasoe. Ya, dudoe barô geusuet lom. Até ka mulai nyan sikureueng-sikureueng. Nyan dudoe ka geusuet lom. 2007 nyan. Oh. Kamoe-kamoe peuratoe watée nyan bahan peuratoe nyan koran. Nah, berita uroe nyoe di Pulan meurumpok tengkorak sekian. Oh, berita lam peuratoe watée nyan ureuëng. Teunang that ureuëng deungoe watée nyan. Leubeh-leubeh ureuëng di daerah korban. Ya. Nyi Pidie watée nyan. Cukôp rasa geudeungoe nyan lé ureuëng. Nyan phon that, ya, meunyoe teuingat lôn. Lôn geutanyoe lôn peugah haba nyan, lôn peugah atra nyan bacut kareuna ureuëng ikheun keu ulama. Ulama nyang ikheun bak watée nyan hanya padub-padub droe sagai. Nyang disalahkan ulama lé ureuëng, lé ureuëng Aceh. Na teungku nyang ateueh video geukheun keu ulama. Ya, inan keuh jeuet lôn phon lawan. Ya, lôn lawan haba teungku nyang kheun keu ulama. Até lôn peugah teungku nyan hana salah, payah lôn peugah soe nyang salah. Nyan bak peugah soe nyang salah nyan berdasarkan fakta, ya anggaplah pidato kreueh. Padahai pane na kreueh. Ya, bina nyang peugah-peugah nyan watée nyan, nyan anjik droe. Nyan watée nyan. Nyoe watée nyoe puih jeuet kan? Nya. Nyan watée 97 ha. Kheun keu ulama mandum. Cukôp brat-brat kheun. Padub-padub droe ulama. Ha, nyan teududoe untuk nyang keu limong-limong thon tiga. Ha, limong-limong thon tiga kheun lé lom. Limong-limong thon tiga kheun lé lom. Ha, teuka musim politik. Ya. Nyan lôn peugah nyan peureulée, ya. Ya. Peureulée beuneuteupeu. Ya. Lé ureuëng bahwa, ya, ditenteng lé gob. Hai kadang-kadang na deuh tanyong teuk pat ka beuet, hai bak bina. Ikalon na deuh bak agama nyang kadang na deuh lôn, itanyong teuk. Peue nyang peunteng kunah ureuëng pakat-pakat partai. Jaweueb, mana? Lam silaturahmi nyan tidak ada ajakan untuk peugah partai. Nah. Jadi bék yak beusalah, ya, keu acara nyan. Rot awak luwa nanggroe telepon lôn. Ya. Awak di peue kheun Swedia, ureuëng kompren ngon Swedia, peue kheun Swedia. Apa? Lé Swedia pih nyan. Nyan kon Swedia, Norwegia, pokok jih ia ujong. Ha. Nyan na saboh treuk peue seukan, teupeue kheun, seukan di ni, ha, dua boh nanggroe. Ya, mungkin karena ikalon roh lôn inan bike mengerti. Ya. Nanti lôn jaweueb muphom cit ureuëng nyan. Anggap nyan na ureuëng jok péng, peue rapat nyan seukian péng. Hana. Takeumom treun-treun, sabe keudroe-droe peserta nyan. 200 ribée paling kureueng lah, bahkan nyang 200 ribée. Artinya teungoh tameurunoe, tameurunoe. Ya, meuseu peue kheun, meuseu na masalah lurus mantong. Ya, luruskan. Meurunoe jangan menyikapi, ya, dengan cara-cara yang salah. Tengok ni. Ya, bukan kampung, eh. Ya. Jadi, meunyoe ahli ilmu nyang kadang itamong lam istilah hamalatul Quran. Ya, hamalatul Quran. Orang yang membawa Quran. Ya, roh pat nyan leubeh parah daripada peue laén. Ka. Al-faslu salisu al-lisan, fasal nyang keulhèe adalah lisan. Kemudian lazim di atas engkau dengan memelihara lidah. Wa dhabtihi, dan mengendali, dan kendalinya lidah. Wa taqyidihi, dan mengikatnya lidah. Fa innahu asyaddul a'dha, karena sesungguhnya lidah itu seberat-berat anggota jimahan, nisbah liar, wa tughyanan, dan durhaka. Ya. Wa aktsaruha fasadan wa udwanan, dan sebanyak-banyaknya anggota nisbah kerusakan dan permusuhan. Ya. Kemudian anggota nyang keulhèe, pasal nyang keulhèe berbicara tentang lidah. Ya, wajib di ateueh geutanyoe tapeulihara lidah, takendalikan lidah teuh, taikat lidah. Pakon? Karena anggota geutanyoe nyang paleng liar nyan adalah lidah. Anggota geutanyoe nyang paleng durhaka, lidah. Anggota nyang paleng jai teujadi keurusakan dan peurmusuhan, ya, juga lidah. Nyan dalam buah, "I'lam anna lisana min ni'amillahil azimah." Ketahui olehmu bahwa sungguh lidah itu sebahagian daripada nikmat-nikmat Allah Taala yang sangat besar. Wa lataifi sun'ihil gharibah, dan sebahagian daripada segala kelembutan bikinannya Allah Taala yang gharibah, yang aneh. Nah, aku bantai nah. Bantai. Tu bantai. Jadi nikmat Allah Taala paling rayeuk, salah satu jih roh lidah. Nyan bikinan Allah Taala nyang paleng lembut dan aneh juga lidah. Fahuwa saghiru jirmihi, azimu ta'atihi. Maka dianya lidah itu kecil bentuknya, lagi yang sangat besar taatnya. Wa ismihi, dan dosanya. Ya, lidah nyan bentuk jih cèt. Ya, tapi taat jih rayeuk. Ya, dosa meunyoe peubuet lé lidah pun rayeuk. Pakon? Id la yatabayyanul kufru wal imanu illa bi syahadatil lisan. Karena tidak nyatalah kufur dan iman kecuali dengan, ya, syahadah lisan. Hana nyata iman sidroe-droe ureuëng melainkan dengan diucapkan dua boh kalimah syahadah oleh lisan, oleh lidah. Wa huma ghayatu ta'at wal isyan, dan keduanya, ya, iman dan kufur itu sihabéh-habéh taat dan sihabéh-habéh maksiat. Iman sihabéh-habéh taat, kufur sihabéh-habéh maksiat. Soe peubuet iman, soe peulahé iman? Lidah. Soe peulahé kufur? Juga lidah. Nah. Summa innahu ma min maujudin wa ma'lumin Khaliqin wa au makhluqin, mutakhayyalin au ma'lumin, madhnunin au mauhumin, illa wal lisanu yatanawaluhu wa yata'arradu lahu bi isbatin au nafyin. Kemudian sesungguhnya hal wa syan tidak daripada yang maujud. Wa ma'dum lah sawab nyan. Mutleh maklum. Sang ma'dum. Kemudian sesungguhnya hal wa syan tidak daripada yang maujud dan ma'dum, tidak daripada yang ada dan yang tidak ada, khalik atau makhluk, yang dikhayalkan atau yang dimaklumkan, yang didhankan atau yang diwahamkan, kecuali padahal itu bermula lidah, ya, dicapai ianya lidah akan dianya barang. Ya. Jadi hana peukara nyang hana, ya, peue kheun sampai lidah geutanyoe. Ya, atra maujud, atra ma'dum, atra nyang maujud ipeugah lé lidah, atra nyang ma'dum ipeugah lé lidah, khalik, ya, makhluk, atra nyang peue kheun khayalan, ya, atra nyang maklum, ya, dumpeue dicapai oleh lidah. Wa yata'arradu lahu bi isbatin au nafin. Dan, ya, tuntut datang ianya tiap-tiap baginya lidah, ya, dan dituntut datang ianya lidah baginya tiap-tiap dengan isbat atau nafi. Ya, ipeuseubut, ya, lidah nyang tukang peuseubut, peunafi pun lidah. Fa inna kullama yatanawaluhul ilmu yu'abbaru anhul lisan, yu'abbiru anhul lisan, imma bihaqqin au batilin. Maka sesungguhnya tiap-tiap barang yang ditanawul akannya barang oleh ilmu, ya, itu diibaratkan daripadanya ilmu oleh lidah. Ngon peue diibaratkan, dengan benar atau dengan salah. Ya. Ilmu, ditakbir oleh lidah. Ya, pengetahuan nyan diibaratkan oleh lidah. Ya, cara ibarat jih dua macam, meunyoe kon beutôi, ya, salah. Wala syai'a illa wal ilmu, ya, mutanawilun lahu. Dan tidak ada sesuatu kecuali padahal bermula ilmu mutanawilun lahu. Itu yang mencapai ianya ilmu baginya sesuatu. Ya, hana sesuatu yang tidak sampai pengetahuan. Pengetahuan yang sampai nyan dua macam tu. Adakala ala ma hiya alaih atau di ateueh ghairi ma hiya alaih. Ya. Hana syik yang hana dicapai oleh ilmu. Segala sesuatu yang dicapai oleh ilmu ditakbirkan, diibaratkan oleh lidah, baik dia secara benar atau salah. Wala yakhruju ilal wujud illa biwasitati ta'biril lisan. Dan tidak ada ianya ilmu itu kepada wujud, dan tidak keluar ianya ilmu itu kepada wujud kecuali dengan perantaraan ibarat lidah. Ya, ilmu nyan hana maujud jih pada kharej, ya, melainkan dengan perantaraan takbir lidah. Ilmu lam até ureuëng, meunyoe hana ipeugah lé lidah, nyan berarti hana wujud pada kharej. Baru wujud nyan atra nyan beu, ya, ipeugah lé lidah. Wa hadhihi khassatun khassahullah biha, dan bermula ini khususiat, itu dikhususkan akan dianya lidah oleh Allah Taala dengannya khususiat. La tujadu fi sairil a'dha, yang tidak diperdapatkan akannya khususiat pada selain, pada ketinggalan segala anggota. Ya, nyang khususiat lidah ni. Hana bak anggota-anggota laén. Ya. Nyang golom, ya, menyangkut dengan rasa. Lidah-lidah sét, tempat-tempat sét, Até tapeuduek barang kapu, rasa jih laén-laén. Ya, nyang gharibah lidah. Ya, unik, ya. Ya, bak ujong lidah nyan tapeuduek sira, masin. Bak thot nyan tapeuduek saka, mamèh ipeugah. Ya. Bak thot nyan tapeuduek empedu, phét ipeugah. Bak thot nyan tapeuduek campli, keueung ipeugah. Asoe-asoe thot, teumpat-teumpat thot, tapi rasa jih, ya, auto. Ha, otomatis rasa pun meunurot nyan aju. Ha, kan? Peue nyang tapeuduek meunan. Nyan gharibah. Ya, meunyoe meunan watèe peue bah? Wa lataifi sun'ihil gharibah. Eh? Ya, bikinan-bikinan Allah Taala yang unik. Na surah hati ureueng nyang meucab kalimat syahadat, tapi lam até geuh hana patéh Allah Taala. Na sah seumayang tu ureueng kafé. Sama Islam, ureueng syahadat. Tapi até geuh hana. Tengok. Teumong tayan pinyak gurèe. Ureueng ucapkan bak ngon lidah mantong. Lam até jih hana. Nyang keuh munafék. Bak babah jih diucapkan dua boh kalimah syahadah, lam até jih hana. Meunyoe geutanyoe seucara zahir geuhuköm nyan Islam. Dan teukeudi ureueng lam até jih beutôi-beutôi hana diikrar, hana ditasdek lam até jih. Dan nyang untuk sah iman kon dua bah, pertama, ikrar dengan lidah, yang kedua tasdek dengan hati. Ureueng nyang na diikrar tok, ditasdek hana. Nyan berarti dipeulahé Islam, disong kafé. Berlaku hukum dalam kehidupan, hukum Islam. Zahir jih. Sebab geutanyoe nyang tahukum lahé. Ka. Oh, ka tanya ulôn. Falisanu hina idzin, rahabul midan. Laisa lahu mardudun. Wala limahlihi muntahan. Wa haddun li sa'ati muta'allaqatihi. Lahu fil khairi majalu rahabin, wa fi syarri zailu sahabin. Faman atlaqa uzbatal lisan wa ahmalahu markhal inan, salaka bihi syaitanu fi kulli midan, wa saqahu ila syafa jarfin harin ila ayyattarrahu syarral wa yalji'ahu ilal bawar. Wala yukabbun nasu finnar ala manakhirihim illa hasaida alsinatihim. Wala yanju min syarri lisan illa man qayyadahu bilijami syar'i. Wala yutliquhu illa fima yanfa'uhu, imma fid dunya halan au fil akhirati ma'alan. Wa yamna'uhu an kulli ma yukhsha ghailatuhu, ala ma yakhsha ghailatahu fi ajilatih wa ajilatih. Walidzalika qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Maka bermula lidah ketika itu rahab bu halaman bu. Rahab. Hah? Lebar, luas, gembira, lapang. Medan. Lapang. Maka bermula lidah ketika itu, itu lapang, peue kheun, kawasan. Yang tidak adalah baginya kawasan itu mardud. Bunoe peue harab lapang? Nah, medan nyan kawasan, lapangan dumpeue jih. Yang tidak adalah baginya, medan itu mardud. Peue makna nyang paih? Hasil produksi, laba, keuntungan, pendapatan. Maka bermula lidah ketika itu, itu lapang kawasan. Ha. Yang tidak adalah baginya lidah itu yang ditolakkan. Dan tidak adalah bagi mahalnya lidah itu penghabisan dan batas, karena luah muta'allaknya lidah. Nyan ban. Menyambut dengan menyerahap, menyambut dengan gembira, menerima, mengelukan. Lebar, luah, lapang, besar. Lapang dada. Meunyoe rahab medan peue bah? Bebas. Cocok cit. Hah? Nyang kalimat jih peue keu rahabul medan jih meunan? Rahabas sadri, yang lapang dada. Maka bermula lidah itu, kebebasan, peue kheun, bebas area. Ya, meunan. Bebas area. Ya. Jadi lidah nyan area bebas. Ya. Laisa lahu mardudun, yang tidak adalah baginya lidah itu yang ditolakkan. Ya. Jadi hana peue kheun, hana soe tulak, ya, terhadap lidah nyan. Maka geukheun deungon, ya, bebas area. Peue nyang ipeulaku jeuet jih. Ya, hana nyang tertolak. Oleh nyan bagi tempatnya lidah nyan, ya, hana penghabisan dan hana batasan. Pakon? Karena muta'allaq lidah nyan jeuet that nyoe. Maujud, maudum, makdum, makhalek, makhluk, mutakhayyal, maklum, maudun, mauhum. Ya? Ya. Nyan segala sesuatu nyang takluk lidah keunan. Lahu fil khairi majalu rahab. Ya. Baginya lidah di dalam kebaikan itu pijakan kebebasan. Ya. Atau pijakan yang lapang. Ya, ini yang tebu lapang. Wa fi syarri zailu sahab. Ya, dan pada kejahatan itu zailun tergelincir. Sahab awan. Bahasa jih, ya. Ekor, buntut, bagian bawah. Ya, bodoh nah. Dan pada kejahatan itu ekor awan. Sahab awan kah? Sahab. Nyan awan pu. Kan. Ha? Menarik, mengeluarkan, menyeret, menghela, ya, menyentakkan, membimbing. Yang diundurkan. Menarik, mundur, mencoba. Kiban teupeu makna? Ekor, ekor awan. Baginya lidah pada kebaikan itu pijakan kebebasan. Atau lapan, majal. Wa fi syarri, dan baginya lidah pada kejahatan, itu ekor awan, sahab. Tapi na sahaba, na nyang makna menyeret. Maka bermulasiman yang melepaskan nyaman akan uzbah lisan. Uzbah na makna iku tu ya. Maka bermulasiman yang melepaskan nyaman akan ekor lidah, wa ahmalahu, dan membiarkan ia. Kotoran. Mengubah kotoran. Kotoran. Wa ahmalahu markhal inan. Gawat that nyan ibarat nyan. Rasa mantok tu. Lagèe na ungkapan meunan. Makna yang berkaitan. Ha? Nomor 2. Ja'a yazhabu. Ataupun yang makna yamshi. Yamshi mutabakhtiran. Marra. Menarik berarti maknanya. Majalun ci kalon tiga tu pertama nama. Meunyoe majal ideh na makna semata-mata, gratis. Ruang, lapangan. Majal. Daerah. Bang Gerahab ni. Tim nyang tapeugah nyan. Wala lahu fil khairi majalun rahaba, wa fi syarri zailun sahaba. Ya, dan baginya lidah pada kebaikan itu ruang yang luas, ianya ruang, dan pada kejahatan itu, ya, ekor yang menarik, ianya ekor. Jeuet nyan, pada kalau ukeue lom. Haba mantok. Lagèe tapeukheun lagèe ungkapan, na ungkapan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung jawab. Yang pertama, ada pertanyaan dari live Facebook yang kita dalam komentar. Api Mesir lawét nyoe teungoh na polemik-polemik ngon peujabat. Roh takheun keu peujabat, peue nyang keuneuk ubah? Ya. Polemik di kalangan pejabat. Ya, kemudian takheun keu pejabat. Na kira keu upat, geukira. Kemudian, mufsek, ureuëng nyang peubuet pasék, nyang geupeulahé-peulahé buet pasék, ya, meunyoe tapeugah buet pasék geuh nyan, ya, peue kheun untuk jeuet keu teuhindar gobnyan atau laén, atau supaya gobnyan meuheuntikan, nyan na nyang geuizinkan. Ya, ureuëng ipeulahé-peulahé pasék. Nyang tapeugah lé geutanyoe pasék nyang ipeulahé-peulahé nyan. Taupat jih menyangkut dengan pasék nyang ipeulahé nyan. Upat nyoe upat. Cuman na nyang diizinkan. Nyan untuk taturi teuh nyang diizinkan ngon teuh nyang hana diizinkan nyan hana mudah. Ya. Jadi pertama upat. Itamong lam kategori dibolehkan atau tidak nyan harus, ya, beutôi-beutôi tapelajari kasus. Bék salah-salah atra nyang hana jeuet ka tapeugah jeuet. Ya? Hai keunan nam hal, nam boh, nam perkara yang diizinkan meuupat. Meuupat nyoe tapi diizinkan. Ureuëng neuk meukawen. Ijak bak geutanyoe lagée itanyong, "Kiban teungku nyan si inong nyan? Lôn reuncana lôn keuneuk cok keu aneuk miet. Nyan neukheun jeuet lé droe lôn cok, nyan kheun lé jeuet lé droe lôn cok." Nya, nyan geutanyoe payah peugah peue atra nyang ka teupeue. Teungoh tapuasa, han gadôh pahala puasa. Nah, nyoe ureuëng jak tanyong nyan, nyan ineuk meunikah, nyan payah peugah, payah peugah lagée na. Nah, nyan salah satu jih. Nyan na ureuëng meunyo hana taupat, meunyo kon ngon cara taupat, hana ituri. Ya. Na ureuëng nyang saban nan nyang lam gampông nyan meupeuet droe. Ya. Dudoe teusoe teupeugah kon, puna peugah dudoe takheun jih ente, bang jangak. Ya, dikheun. Itu takheun nyang jangak nyang keu nyan, nyan tamong lam upat. Baru ituri keu nyan teutarikh ngon meunan. Ya, nyan tamong dalam jeuet. Jadi upat. Assalamualaikum, Abi. Ya. Abi keuneuk tanyong bagi kamoe nyang na dalam grup pengajian, menyimak melalui media, na meurumpok pahala? Wassalamualaikum. Simak pengajian melalui media, na meurumpok pahala, meurumpok saban lagée ureuëng dalam majelis. Ya. Ureuëng simak pengajian lewat media. Nyan saban lagée ureuëng simak dalam majelis. Hal nyan di ureuëng nyang bi pun nyang ka kasdan. Ureuëng nyang peugah nyan ka kasdan. Teuntang na geukira nyan geutanyoe geubi leumé geukira. Geutanyoe nyang tukang deungoe nyan geukira cit ureuëng nyang geubi leumé lé ureuëng nyang memberikan tausiah atau nyang memberikan pengajian. Maksud jih meunan, bah, meusti meurumpok hana payah lakée di nyoe na deungoe-deungoe pengajian ureuëng lewat media. Ya, Teungku Pidin ileumé. Nyan si atra ka teupidin. Ya. Saban. Hai karena jameun ka canggih kan? Ya, ka saban ureuëng langsung ngon hana langsung. Ka. Assalamualaikum Abi, lôn tanyong. Sidroe suami geukheun bak istri, "Droeneuh akan lôn taleuek watée ka na péng." Si istri geujok péng keu suami, cuma hana geukait geuyue taleuek droe. Di suami hana geutaleuek watée ka na péng geuh, nyan kiban? Hana. Taleuek geuh atau pih hana? Hana jatoh taleuek, geumeujanji. Nyoe meunyoe ka na péng teungoh kutaleuek droeneuh. Ya, geujok ju péng lé peurumoh geuh. Ya, na jatoh taleuek hana. Atau keu lakoe nyoe ti ka lheueh péng teungoh, ha, kutaleuek droe. Lusa ka lheueh péng geuh. Ha, na jatoh taleuek hana, karena geumeujanji. Paléng-paléng lé ureuëng inong geutanyong, "Nyoe ka lheueh péng na goh?" Ha, nan cit na taleuek mantong. Ha. Nyang bak ureuëng geumeujanji. Ha? Nyoe ka lheueh péng kutaleuek. Nah, ti ka lheueh péng berarti ka trok janji. Nah, nyang kon taklek. Saban lagée ureuëng kheun, "Meuseu kajak nyang bak rumoh nyan, kutaleuek kah?" Nyang kon taklek. "Meuseu kajak bak rumoh nyan, kutaleuek." Ha, kata-kata ku nyang peunteng. "Meunyoe kajak bak rumoh nyan, kutaleuek." Ya. Nyan beda ngon meunyoe kajak bak rumoh nyan, jatoh taleuek. Nyan jiôh that beda. Meunyoe kutaleuek bunoe, geumeujanji geutaleuek peurumoh geuh di san ijak bak rumoh nyan. Ya, tinong nyang peurumoh nyan ka ijak bak rumoh nyan, nyan tinggai teuseurah lakoe. Mau ingkar janji atau mau tepati janji. Ya. Ka. Kamoe meuneuk tanyong, watèe meucok tarekat baroesa, Abu neupeuwajéb baca tahlil dalam siuroe lhèe reutôh goe. Keubat Nabi, meuseu ka lheueh takalon, na keuh keuwajéban nyan atawa pih keuwajéban nyan sibuk udép? Meunyoe syarat nyan untuk sah tarekat, berarti kon tatimong udép untuk teutunai tarekat. Nah, watèe ka lheueh tarekat nyan, nyan hana teugantung lé beu lhèe reutôh. Nyan meunan, atau nyang jih nyang payah langsung tatanyong bak ureueng ijazah tarekat. Telah seulaweuet? Hah? Oh, tahlil. Kiban di wajéb? Siuroe? Ha. Nyang geupeugah lhèe reutôh goe nyan peue seulama lam kaluet. Ya. Tapi meunyoe ureueng amalkan tarekat, lhèe reutôh goe tiep-tiep uroe. Sabab paleng kureueng, na nyang paleng kureueng, 100 goe. Insya Allah dum beuna 100. Man 300 goe tahlil nyan kai padub minèt sagai? 15 minèt. 100 goe la ilaha illallah nyan 15 minèt. Bak tapeugah sagai 300 goe, bôk jai ka meureuti. 300. Ya, watèe jih hana le. Ya. Mangat ihtiyat nyan peubuet ju tiep-tiep uroe. Ya, ihtiyat keu tarekat nyan mangat menghasilkan. Ya. Lheueh suboh 100. Lheueh isya, ya, meu-200. Atau lheueh isya, ya, atau tahajud-tahajud nyang 200. 10 minèt kan? Ka. Peue kheueh na beda antara nikmat, rahmat, dan karunia? Nikmat, rahmat, karunia. Meunyoe rahmat, nyan kasih sayang. Rahmat, kasih sayang. Nikmat dengan karunia nyan saban. Pemberian, pemberian Allah Taala kepada geutanyoe hamba. Karunia, pemberian dit, nikmat nyan pemberian dit. Nyan rahmat, nyan kasih sayang. Nyan bak surah ureueng perasaan até, rahmat, kasih sayang. Pertanyaan selanjutnya, meunyoe mata geutanyoe nyan hana tapeurgunakan bak teumpat nyang göt, peu kheueh singoh mata nyan ék deuh di jalan Allah Subhanahu wa Taala ataupun jareueng takalon bak buet nyang göt, kon hana sama sekali? Nyan peue ék deuh di jalan Allah? Nyan teuk jumlah jih soe le ilée ngon ilée. Nyan. Ya. Meunyoe le ilée, ya, meurumpok kalon. Meunyoe le ilée, ka na. Sabab seluruh penduduk syurga kan, seluruh penduduk syurga akan melihat, ya, zat Allah Subhanahu wa Taala. Teuh nama tamong syurga berarti melihat. Le ilée ngon ilée. Ya, lheueh-lheueh nyan berarti. Ya. Lheueh tamong lam neuraka. Nyan maté lam beriman. Cuman, até tapeurgunakan mata kon Bak nyang gét-gét nyan, nyan geutanyoe geukheun ingkar. Ingkar terhadap nikmat mata. Meunyoe nyang keubeh buet, mata nyan diciptakan untuk melihat kalam Allah, melihat sunnah. Ya, kan? Kemudian melihat sesuatu nyang jeuet keu wasilah, yaitu ilmu. Geulinyueng lagée nyan cit, ya, mendengar kalam Allah, mendengarkan kalam Rasul, mendengarkan hikmah, ya, para aulia-aulia, mendengarkan ilmu nyang jeuet keu wasilah terhadap ata nyan. Mempergunakan anggota keunan nyan geukheun deungon syukur. Lawan daripada nyan geukheun kufur. Nah, lanjut. Sidroe mak ureuëng peugah bak aneuk bahwa gobnyan na tinggai puasa 20 uroe di saat melahirkan. Cuma gohlom geukada ka 20 thon. Peurtanyaan jih, meunyoe geukada, na payah geuboh kafarat? Geutinggalkan karena melahirkan. Baik, fidyah payah. Qada dan fidyah. Sithon 1 mud. Siuroe 1 mud. Sithon, thon keudua, 1 hari 2 mud. Ya. 3 thon, 3 mud, 4 thon, 4 mud. 1 mud seuperdua aré. Puasa tatinggai siuroe, takada bak thon nyang keupeuet. Nyan wajéb kada puasa siuroe mud lhée boh. Hah? 2018 hana tapuasa. 2019 hana takada. 2020 hana takada. 2021 hana takada. 2022 baru takada. Wajéb puasa siuroe mud lhée boh. Wajéb boh breueh, puasa siuroe breueh siaré siteungoh. Meunurot thon, meunurot nyan ju gandaan jih. Kiban Nabi meunyoe seandai jih na sidroe ureuëng ka meuninggai, tapi seumayang nyang likot gohlom abéh geukada, nyan kiban? "Wa man yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Ya, ureuëng nyang maté gohlom geurumpok taubat, nyan urusan geuh nyan dipulangkan keu Allah Taala. Ya, ureuëng maté na seumayang nyang gohlom abéh kada, kiban. Nyan berarti mufawwadun li rabbih, diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Arti hana vonis sapeue bak geuh. Ya. Nyan menyangkut ngon nyan. Ya. Assalamualaikum, Abi. Peue huköm ureuëng ijue ata geutanyoe watée tatanyong bak ureuëng nyan hana ipeugah? Nyan kiban, Abi? Peue na jikira dalam kurung munafik? Kiban ijue? Ijue ata geutanyoe, hana ipeugah, na kira munafik ureuëng ijue. Ijue ata geutanyoe. Watée tatanyong na kacue, hana ipeugah. Hana ipeugah. Na kira munafik ureuëng ijue. Meunyoe ipeugah hana kira pancuri. Di tatanyong ipeugah na ijue, ka kon pancuri ya. Sulet kan? Icok ata geutanyoe, watée tatanyong hana ipeugah, watée ipeugah kon ata geutanyoe. Sulet. Assalamualaikum, Abi. Sepupu dari pihak ayah tu, nyan na kira mahram? Han. Sepupu? Dari pihak ayah. Dari pihak ayah. Aneuk adoe, aneuk aduen kan? Kon mahram kan? Kon. Aneuk adoe, aneuk aduen. Kon mahram, sah kawin tapi krab. Abi, meunyoe geutanyoe meurasa seunang, Di saat murit geutanyoe jeuet peue tameurunoe, nyan na geukira ria. Seunang, perasaan seunang di saat murit nyoe jeuet peue nyang tapeurunoe. Na keu ria. Makna ria, mengharapkan manfaat dunia. Ya? Makna ria adalah mengharapkan beramal akhirat, mengharapkan manfaat dunia, nyan ria. Meunyoe kon nyan hana itamong dalam ria. Ya, seunang meurasa puas teuh karena jeuet jih. Hana masalah keu ria. Nyang meunan. Nah, berarti meunyoe seunang teuh gara-gara jeuet jih, hana geukheun ria. Assalamualaikum, Abi. Na meudeungoe dalam pidato Abi, ureueng peringatan watèe uroe kiamat na lhèe droe, ahlul fatarah, ureueng toe, ureueng idiot. Peurtanyaan jih, ureueng nyang na di Eropa lagèe nanggroe Vatikan nyang 100% Katolik, nyang hana troh ajaran dan hana soe peurunoe Islam, na geukira ahlul fatarah? Ahlul fatarah, ureueng nyang udeb dalam masa keukosongan Rasul. Nyan nyang kheun ahlul fatarah. Ureueng nyang udeb dalam masa keukosongan Rasul. Adapun ureueng nyang na bak ujong nanggroe nyang paleng timu atawa barangkapat, ya, nyan hana istilah lé seusudah bi'asah Nabi nyan hana istilah lé ahlul fatarah. Ya. Mupré pih han pré. Arti jih hana jeuet keu uzur. Na ureueng hana geujak sampaikan Islam keunan. Ya. Na jeuet keu alasan, han jeuet. Bak adak hana ureueng tamong Islam nyang keubiet buet Kristen nyan dui teupeu Islam. Ya. Atau ijak u nanggroe laén jak mita. Pertanyaan terakhir, Abi. Lôn ka lhèe malam, Abi, lôn seumayang istikharah. Tapi, Allah hana peuneuh lom teuh nyang leubeh. Hati lôn Abi mantong lagèe awai. Jadi, kiban Abi cocok sikap? Lhèe malam ka seumayang istikharah. Hai ci seumayang jeuem padum malam treuk. Lhèe seumayang istikharah. Hai seumayang istikharah nyan kan hana meucéh, hana meucéh beudeuh lumpoe. Ya. Ya, seumayang istikharah nyan tatuntut kebaikan kita bak Allah terhadap masalah nyang ragu-ragu. Ya. Na masalah nyang ragu-ragu nyang teuh tapeubuet. Ya, taistikharah. Ujong-ujong jih, istafti qalbaka. Ya, minta fatwa olehmu akan hatimu. Nyang yakin nyan peubuet. Nyan geutanyoe normal, eh? Ya. Ladôm teuyakin di kampung kon. Ada hana istikharah, teuka yakin. Nyang tu ureueng ragu-ragu, peue A, peue B. Lheueh seumayang istikharah, yakin geuh keu A. Ya. Atau awai meuri keu A bacut. Lheueh seumayang istikharah, yakin geuh keu B. Ya. Nyan berarti B cok. Toh nyang yakin. Ada ureueng gohlom istikharah, teuka uroe nyan ka yakin keu B nyan tu. Ya, nyan hana teupat beda. Nyan peue atra hasil istikharah atau kon. Ya. Jadi, lheueh taseumayang istikharah nyan nyang yakin, nyang yakin até teuh, nyan nyang peubuet. Ya. Tapi meusé bak surah tamusyawarah, atra nyang yakin até geutanyoe nyan menyalahi deungon musyawarah, nyan berarti ya hana normal ata geutanyoe. Ya, han sép perhitungan geutanyoe. Ada cok tamusyawarah. Ladôm teuka karena hana normal lé, yakin, yakin that-that yue. Nyang karena hana normal. Ya, meunyoe ureuëng meusé nyang jih kan ureuëng lam 50-50, ragu-ragu. Istikharah, timoh yakin keu salah satu, nyan peutunyok. Ya, nyan berarti kata hati nyan. Nyan peutunyok. Ya, ilham nyang yakin kepada salah satu. Meutanyoe yue gohlom teuma istikharah, pih nyan di ureuëng. Na alasan droe yakin tadi. Kan? Ya, teududoe pih mantong gét. Nyoe ti istikharah hana that fungsi. Kawé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasy syuhada'i was shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.